Viewers, aman para jodi Nagaland laga khobor khan saishe koile, nohoile bi Nagaland laga bhitor te kiman biya kam khan hoi ase koina aman para jodi bhal para bhabna kurishe koile toh, etu hoile bishi enika hoya laga bi aman para janibole pai. Yate hoile juntu Nagaland government te bi etu juntu hoile backdoor appointment laga bi kotha aman para bishi kuri thake, especially government laga jobs phine. Etu phine hoile state government laga juntu ekta tahan para hoile firm enforcement loi kena thaka hisab te kuntu te no work no pay laga policy laga homoi te hoile yate Nagaland laga Deputy Chief Minister Yanthungo Patton para tu ekta surprise inspection tu hoile Wokha district te ja kali laga din te alag alag government offices khan te loishe koina jankari pai ase. Tai laga etu visit laga homoi te hoile Deputy juntu Chief Minister Shri Yanthungo Patton para tu officials khan logote bi hoile time ulai kena tai para interact kurishe koina koa ase. Aru specially hoile sob department khan kiman tai jaishe etu homoi te etu department khan para tai khan laga problems khan aru tai khan laga challenges khan tu ki ki tai khan samna kure kam kuri thaka homoi te etu laga opor te bi tai para hoile tai khan laga problem khan bi hunishe koina janai pai ase. Tai para tu hoile enia bi koishe ki juntu hoile tai khan laga mamla opor te mane ki problem ki challenges khan pai etu homoi te hoile tai para ahi thaka din te bishi jaldi para address kuri kena hoile etu laga opor te ekta follow up action bi tai para loi dibo koina bi tai para koishe. Aru Deputy Chief Minister para enia checking khan kuri thaka homoi te mane surprise inspection kuri thaka homoi te tahan para hoile rural development te mane rural development office te bi hoile total strength tu mane total manu khan tu hoile kam kuri thaka tu etu tu 31 thakishe, hoile bi tate present thaka tu hoile kali 12 manu khan thakishe koina ase, mane 19 manu khan tu hoile absent thakishe koina jankari paishe. Power department te hoile total strength tu mane manu khan total employee hoile 28 employees khan thakishe, hoile bi yate 27 employees khan tu present thakishe, kintu ekta tu absent thakishe koina jankari pai ase. Yate economics aru statistics development juntu department te hoile ta manu khan 35 manu khan thakishe kam kura tu, hoile bi tate 33 manu khan hi present thakishe, mane duijon tu absent thakishe koina ase. Etia etu mamla opor te hoile tahan para jun jun manu khan absent thakishe tahan laga opor te hoile puisa khan mane tahan laga juntu payment khan salary khan ase etu khan kati kena dibole bi tai para hoile order di kena ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Assam Rifles khan para tu hoile 386 bags laga juntu hoile 30,880 kg laga tu hoile illegal areca nuts khan tu kuntu laga market value 1.81 crores thakishe, etu khan tu hoile seize kurishe koina jankari pai ase. Aru tai khan para tu hoile etu mamla opor te choi jon manu khan ke bi giraftar kurishe koina bi jankari pai ase. Aru etu giraftar kura tu hoile Mizoram laga Champhai district para dhurishe koina khobor pai ase. Etu arrest kurina thaka manu khan mane choi jon manu khan aru etu opor te hoile areca nuts kuntu 30,880 kg thakishe. Etu khan tu hoile Customs Preventive Force Champhai te aru bi legal action kuribole nimite hoile tahan para dishe koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.